Allez, 3, 2, 1. Mo tenir a remersie tou mo bann konfrer ki finn siport mwa azordi. Mo tenir a remersie lafami de Gaiki ki finn siport mwa azordi. Mo tenir a remersie tou le zournalis ki finn siport mwa azordi. Mo pena plis ki sa pou dir azordi. Mersi boukou tou lemonn. Mersi. Mersi. Mersi bien. Sanjay, ou kone. Wi, mo kamarad. Swit a sa bann evennman la, nou finn bizin konstitie enn lekip legal o pli vit posib ek mo finn konstitie enn lekip legal ki plito human rights oriented. E kouma zot kone, nou finn fer yer zordi plis ki 10 er tan a la station de Curepipe. Ek lefe ki Sanjeev li leading counsel ladan, mo pou demann Sanjeev, li adres zot e ki ena serten mesaz pou pas a zot. Sanjeev. 19h40, minwi, met, ki finn deroule, ki ou klian finn dir lapolis zordi? Bon, si zordi nou la, setadir enn problem serye. Ena Erickson Monia Pillay, Niven Moonsamy, Nilkant Delou, Deepak Ratna, Anup Goudari e mwamem. Problem serye, problem drwa de lom, eski lapolis, eski CID respekte bann basic fundamental rights bann sitwayin? Ki zot fason opere? Nou remont a listwar isi mem an 1776. Premie ka britalite polisier, ti ena enn solda apel Sanscartier. Depi 1776, nou vini mem 1968, lindepandans, nou vini mem ziska zordi. Komie inosan finn gagn bate dan selil lapolis, dan stasion lapolis, dan bann premises CID office? Poz oumem lakestion, komie inosan finn gagn bate ziska zot finn rann zot lavi? E komie dan zot finn gagn lazistis? Nou toultan dir, on doit aux vivants le respect, on doit aux morts la vérité. Anup finn rant dan sa kes la atan. Sa trenn ki de trwa ofisie CID la ti pran, li ti kapav ariv bien lwin. Ti kapav ena murder in police custody. Kouma finn pase dan lepase, mo kamarad Erickson ti dan zafer Iqbal Toofany, nou tou nou finn temwagn zafer Kaya. E nou tou, nou konn teknik CID, sertin bann ofisie. Nou bizin dir lapolis an zeneral pe fer enn bon travay. Lapolis li mintenir lekilib ant crime control e due process of the law. Me ena sertin ofisie CID ki pe fane. Zot pe fann enn move fane, si mo kapav servi lexpresion Gaëtan Duval. Zot pe fann enn move fane. Zot bizin at all times konsidere ki pli ot ki CID, pli ot ki avoka, pli ot ki tou sitwayin, pli ot ki dimoun ki pli for, se lakonstitision. Lakonstitision, lefet ki ou ne enn imin, ou ena sertin basic fundamental rights ki personn pa kapav rase avek ou. Mem kan ou under arrest, ena sertin basic fundamental rights ki lapolis bizin obzerve. Li gran tan. Kone, mo politisien, zordi mo dan parlman, demin mo pou dan karo kann. Seki reste, se bann prinsip, bann valer dan lavi. Mo finn toultan milite pou bann valer e dan mo karyer avoka, parey kouma bann lezot koleg, Nilkant Delou, Erickson Monia Pillay, Deepak Ratna, Anup Goudari, Niven Moonsamy, nou finn dibout pou bann prinsip. Mem tim nou finn dibout pou Madam Seegolam dan enn pase resan, 2013, 45 an lavey lindepandans. Zordi nou 50 an lavey lindepandans, 50 an de Moris. Mem teknik zot inn servi. Nou bann avoka ki premie a dekriye sa teknik la. Nou finn demontre dan sa pei la, kone konba pou laliberte di sitwayin Pa finn lager, pa finn ena revolision dan sa pei la. Finn plede devan lakour, finn plede devan lasiz. E mo fier pou dir, enn de bann konba parey finn mene dan zafer Michaëlla Hart. Kot de avoka, trwa avoka, Sanjeev, Ravi, Rama, ek tou so lekip, hein, ena plizier avoka, ena Robin, Nilkant Delou, ena bann lezot. Nou finn desid pou lager kont sistem. Sistem, nou pa lennmi avek bann individi, sertin ofisie CID. Nou pe konbat le sistem, setadir sa sistem aret dimoun, tortir dimoun, fer zot sign bann ave. Dan lenn bann ave ki record dan stasion Pena Valer, bizin donn confession devan mazistra. Nou pou bizin kalkil boukou. Li plis ki zame inportan ki nou introdwir Police and Criminal Evidence Bill. Li plis ki zame inportan set up enn institision indepandan. Dan lepase, Onorab Paul Bérenger ti dir nou bizin enn lapolis de polis. La, the need for it, there is a crying need for it. Lapolis de polis, enn institision indepandan. Dayer, lalwa finn fini vote. Mo espere ki ena bann gran reform dan lapolis, parski nou bizin vinn enn pei sivilize. Nou bizin vinn enn pei kot nou respekte bann drwa de lom. Zordi aswar, minwi 20, nou sink avoka, Ivan, Erickson, Deepak, Nilkant e momem, nou pe pran langazman. Dan sa pei la, ena enn defayans human rights, ena boukou plas nou pa human rights compliant. Mo ti enn lecturer Liniversite Moris, mo ti pe donn kour BSc Police Studies ant lane 2004 e 2007. Mo ti pe lecture bann lapolis lor human rights, civil liberties. E zordi nou sink, nou pran langazman pou form enn asosiasion ki nou pou lanse le 1er fevriye. 1er fevriye, li enn zour ki nou selebre, ki reprezant liberte. Nou pou lans asosiasion. Asosiasion apel Human Rights Association. E nou pran enn langazman parey kouma bann gran personn finn fer li avan nou. Bann gran human rights fighter, bann gran human rights advocate. Nou pran langazman, kot pou invit nou dan lekol, dan kolez, dan lizinn, nou pou al donn bann kour lor human rights. Dimoun bizin kone ki zot drwa fondamantal. Sa drwa fondamantal la, personn pa finn donn nou. Mem konstitision, li rekonet ki nou ena sa bann drwa la, lefe ki nou finn ne enn et imin. Mo remersie lapres, dan bann moman difisil parey, zot finn soutenir avoka Anup Goodari. Anup Goodari, se enn avoka ki finn fer so travay avek integrite. E zordi, zot pe rod met li lor lakrwa, parski li finn trap kelke CID officers, seki mo apel lame dan lesak. Olie fer lanket lor torture, trouv sa lozik dan 2018, pe atas enn dimoun kouma zanimo, pe tortir li, pe bat li ziska pe met taser, sours elektrik? Bizin fer enn lanket gete dan sa bann CID la, right? Komie taser elektrik zot finn kasiet pou tortir bann inosan? Bizin fer enn lanket gete ki sa bann teknik ki zot pe servi la. In high time pou introdwir CCTV recording at all times of the suspect, mem pandan so interogatwar. Finn ariv ler pou gete si bizin met legal aid even at pre-trial stage. E Bar Council bizin organiz li de tel sort. Kouma nou, nou organize, kot ena defayans, kot dimoun pena lemwayin vinn delavan volonter, nou ede. Dan lepase, Nilkant Dulloo, Erickson Mounia Pillay, Deepak Ratna, Ravi Ratna, Rama Valayden, Anup Goodari, nou finn paret pro bono dan boukou bann case. Sak fwa ki human rights finn menase, nou finn dibout, nou finn adres le problem. Mo kamarad Delou pe kontigne so lalit de kart idantite. Nou, malerezman, nou perdi nou soz lor kart idantite. Nou ti pe trouv sa zistwar kart idantite la kouma enn veritab menas. Panse nou klian pena nanye kont li, pe fer li confess. Demin, si so bann idantite, so bann lanprint dan posesion lapolis, ki zot pou dir? Demin, zot pou dir, inn gagn Sanjeev Teeluckdharry so lanprint dan plas ki finn ena murder, dan plas ki finn ena rape. Lerla ki arive, trap mwa, bann avoka pou dir, "E, pa kapav fer nanye, to kone, inn gagn to lanprint laba." Right? Kot kapav fabrik lanprint, plant lanprint lor bann scene du crime, ena boukou bann danze. Ena boukou bann danze ki nou pa pe foresee. Me li enn devwar bann human rights lawyer, join forces together. Mo fer enn lapel a prezidan Bar Council, mo kamarad Hervé Duval, Senior Counsel, get enn kout si ena enn posibilite pou li reprezant Anil Goodaree, parski seki pe arive, bann institision pe lig zot fors, CCID e CID de Curepipe, pou koz harm a Anil Goodaree. Mo remersie mo kamarad Shakeel Mohamed. Shakeel Mohamed e mwa, nou ideolozikman, nou apar. Nou ena boukou diferans ant nou. Nou sorti de bor politik diferan, me enn zafer reini nou, nou bann human rights lawyers, nou pran serman avoka e linn dispoze vini ed Anil Goodaree. Mo fer enn reket a bann lezot avoka, get enn kout si zot kapav form enn team e zot kapav ankadre Anil Goodaree. Mersi. Met, David Gaiki, ki statement inn done dan sa 5 er-d-tan la, ki linn vinn dir la? David Gaiki finn donn statement, tou bann zafer laverite, seki finn pase, kouma zot finn tortir li, kouma zot finn ansenn li, kouma zot finn strip him naked, zot finn denie li de tou so dignite kouma enn et imin. Finn ena osi enn plint sipozeman ki Misie Gaiki inn fer kont Goodaree. Non, li pa dir li fer plint, li dir bann CCID inn fer li vinn sign bann dokiman e zot inn menas li pou aret so avoka. Me o nivo foto la, hein, ki Misie Gaiki inn dir? Ekout sa, mo'nn dir a enn bann kamarad lapres ki seki zot pe fer, zot pe rod servi enn arb pou kase lagrann fore. Setadir, zot problem, kisannla inn met sa lor Facebook, kisannla inn expose zot bann sistem opere, bring it into daylight. Alor, zot anvi trap sa dimoun la, met enn case breach of ICTA. E zot pa interese kone, e, kisannla inn tortir sa dimoun la, kisannla inn bat li, kisannla inn tir li, tir tou so linz lor li, kisannla inn atas li. E kifer so latet pe fer mal zordi, kifer so de zorey pe fer mal zordi, kisannla inn met kouran elektrik avek li. Tousala, zot pa interese. Kisannla inn dir li, nou pou kas to lipie, nou pou tir to vis, nou pou donn sa dan to lame. Sa, zot pa interese. CCID inn deranze isi pou vinn pret min fort avek CID Curepipe. Kone enn zafer apel konstitision. Respekte konstitision, respekte rule of law, se pa antan ki Deputy Speaker ki mo pe dir zot, se antan ki sitwayin. E se pa antan ki politisien, zordi mo la, demin mo pa pou la. Me konstitision pou reste, dimoun pou reste, human rights pou bizin reste. Mersi. Wi. Mo ti pou azout enn zafer tre inportan ki, toudabor, ekout sa. Mo remersie Met Anup Goodaree, parski li finn vinn a le moman propis. Nou, kom avoka, nou kone sa bann kalite tretman de zakize la arive toulezour par sertin manm de lafors polisier par antie. E erezman ki li ti la zordi pou montre lepiblik. Se pa enn dimoun, se pa ke enn avoka inn met enn foto ni enn dimoun. Li finn met lefe, seki pase dan lafors polisier par sertin ofisie de la CID dan se ka la. Mintnan, lapolis, tann mwa bien. Zot travay, se pa pou kondann dimoun e trouv koupab. Zot travay se fer lanket. E kan ou fer ou lanket bien, kan ou ena konpetans, ou kapav fer ou travay mie ke tortire e avoir enn konfesion. Sa se grav, seki inn arive vandredi, me se telman grav ki petet, a sa bann de, trwa ofisie ki involve dan sa kes la, sivilizasion pa ankor tous zot. Malerezman, mo ena pou konklir, sivilizasion pa ankor tous zot. Mo espere ki enn zour, bann la mem pa tom dan sa bases la. Alor, il faut prendre de leçons. Samem, mo espere, tou lezinstitision konserne, ki samem dernie lagar tortir, parski nou viv dan enn pei demokratik, sivilize e modern, e donk nou fer nou travay sivilize, modern, avek tou fasilite ki nou ena, avek tou lintelizans ki nou ena. Parski nou pa kouyon. Nou pa kouyon, tou 90, UNICEF mem finn deklare 90 % nou popilasion edike, donk nou pa kouyon. Alor, il faut civiliser les policiers ki pe fer zot travay kom de barbar. Bizin arete sa bann zafer la. E mo espere tou bann institision konserne, lapolis, lotorite, Human Rights Commission, le ministre des Affaires intérieures, Bar Council e lezot, pran kont, fer sa vinn le dernie lagar de tortir pou lezakize e respekte lakonstitision. Samem mo ti ena pou dir, mersi. Bon, kamarad Erickson, oui, oui, Erickson. Ivan.